waktu setelah salat asar adalah waktu yang sangat penting. Allah Subhanahu wa taala berfirman, ingatlah kepadaku antara ba'da asar dan ba'da subuh, maka aku akan cukupkan rezeki kalian di antara dua waktu tersebut. Waktu setelah asar, kemudian setelah subuh. Ini adalah waktu yang sangat penting. Bukan hanya ba'da asarnya, tapi kita semua di jalan Allah. Maka lepas asar lagi waktu penting di jalan Allah lagi kita. Kalau tidak, waktu masa kita ini pun habis juga. Berapa banyak masa kita sudah habis dan kita tak tahu sampai kapan masa hidup kita ini. Waktu setelah asar dan subuh adalah waktu yang sangat penting. Allah Subhanahu wa taala berfirman, siapa yang ingat kepadaku sesaat pada waktu pagi dan petang hari, setelah subuh dan setelah asar, maka Allah akan cukupkan rezekinya di antara dua waktu tersebut. Sekarang kita dalam waktu tersebut, yaitu setelah asar dan setelah subuh. Lepas asar dan lepas subuh, bukan hanya waktu ini, masa ini, tapi sekarang kita ini semua di jalan Allah. Sekarang kita kumpul di sini semua dalam jalan Allah. Maka lepas asar kita adalah lepas asar yang sangat penting, yang sangat besar. Yaitu bukan hanya lepas asar, di rumah pun kita dapat solat. Panjang, terjemah tai panjang. Kehidupan ini akan berharga apabila kita buat amal. Kehidupan akan menjadi baik adalah dengan amal, dengan asbab amal. Hari ini tuan-tuan semua keluar daripada rumah di dalam jalan Allah, maka tuan-tuan bisa boleh 100% untuk buat amal. Kita boleh terus buat amal, dan apa yang kita buat amal ini akan bersama kita nanti pada hari kiamat. Baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam bagi tahu apa itu harga daripada amal, nilai daripada amal. Setiap 1 kali 24 jam, apa saja yang dibuat oleh manusia, melihatkah, makankah, minumkah, tidurkah, berjumpa siapapun, ini semua amal manusia 1 kali 24 jam yang dia buat dengan badan dia. Itulah baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam bagi tahu apa nilai daripada amal tadi, harga daripada amal tadi. Yang pertama kali kita kena fikir, amal yang saya buat dengan anggota badan saya berapa besar, apa yang Allah akan bagi dengan amal yang saya buat dengan anggota badan saya. Satu kali 24 jam kita kena fikir untuk buat amal. Dalam masa keluar jalan Allah, kita hanya waktu kita, masa kita ni hanya untuk buat amal saja. Tak ada masa lain untuk tidak buat amal. Maka kita gunakan masa ni sebaik-baiknya. Kehidupan kita akan menjadi baik apabila kita buat amal. Dan nanti yang bermanfaat pada hari kiamat adalah amal yang kita buat di dunia. Baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam bagi tahu nilai, harga daripada amal tadi, apa keutamaan daripada setiap amal. 1 kali 24 jam manusia buat amal, sibuk dengan amal. Makan, minum, melihat, mendengar, berjalan,
tidur, bangun tidur, semua 1 kali 24 jam, semua dalam amal. Bagaimana kita tahu apa keutamaan amal tadi? Apa yang baginda Nabi SAW bagi tahu tentang keutamaan amal tadi? Sehingga kita semua fikir, dengan saya buat amal ini, apa yang Allah akan bagi pada saya? Dan apa saja orang-orang di luar Islam, non-Muslim pun, mereka pun buat perkara ini juga. Makan, berpakaian, tempat tinggal, kendaraan, nikah juga. Tetapi kita orang Islam bukan hanya sekedar buat keperluan tadi, tapi dengan cara, dengan sunnah baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah. Baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam adalah suri tauladan yang baik. Contoh bagaimana kehidupan kita mencontoh baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Harga nilai kehidupan kita kalau ikut sunnah baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kalau jauh daripada agama, jauh daripada sunnah, maka tak ada harganya, tak ada nilainya di sisi Allah Subhanahu wa taala. Kehidupan ini berharga kalau ada sunnah baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Tapi kalau tak ada sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam, tak ada harganya sama sekali. Islam mereka pun buat untuk keperluan mereka, makan, minum, berpakaian, tempat tinggal, kendaraan, kemudian pernikahan juga. Tapi mereka tak ada cara. Terus tak ada caranya. Tapi orang Islam dia buat dengan sunnah baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam, dengan cara baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah. Baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam adalah contoh suri tauladan yang baik. Baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam adalah contoh dalam kehidupan kita. Kehidupan kita akan ada nilainya, harganya apabila ikut sunnah baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kalau tak ada sunnah Nabi, jauh daripada sunnah Nabi, maka tak ada harga kehidupan kita. Untuk itulah baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam bagi tahu apa keutamaan harga daripada setiap amal. Dalam keadaan apapun yang kau fikirkan, hendaknya adalah bagaimana untuk buat amal. Baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam bagi tahu para sahabat, apakah engkau tahu permisalan harta engkau, keluarga engkau, dan amal engkau adalah seperti tiga saudara. Kalau seseorang meninggal dunia, maka tiga-tiga tadi ada, karena saudara. Kalau engkau mati, kami bersama engkau, keluarganya. Cakap. Bila kau mati, kami mandikan, kemudian kami solatkan, kafani, solati, kemudian hantar ke kubur. Lepas hantar di kubur, kami cerita kebaikan kau selama di dunia. Tapi 1, 2, 3 hari kami lupa engkau. Inilah keluarga. Kemudian harta dia pun begitu. Kalau aku bersama kau di dunia ini, tapi kalau kau mati, kau pergi ke kubur, aku tetap di dunia ini. Itulah harta dia. Kemudian ketiga, saudara yang ketiga, apa yang kau bisa bantu pada aku? Tolong aku. Apa amal kata? Saya bersama engkau. Kalau kau mati, saya bersama engkau. Dalam kubur pun saya bersama engkau. Kalau muka nakir tanya,
saya akan bagi tahu jawabnya. Kalau nanti amal kau ditimbang, saya akan beratkan timbangan tadi. Terus saya akan bersama kau di jembatan sirat pun akan terus bersama kau sampai masuk ke dalam surga. Ini adalah amal. Saudara yang ketiga adalah amal. Baginda Nabi SAW bagi tahu 3 saudara tadi yang paling bermanfaat adalah yang mana? Baginda Nabi SAW tanya pada sahabat. Sahabat bagi tahu kepada baginda Nabi SAW, wahai Nabi, yang pertama, yang kedua tak ada guna. Yang ketiga, saudara yang ketiga tidak ada guna, itu amal. Baginda Nabi SAW bagi tahu kepada para sahabat apa nilai, harga daripada setiap amal itu. Setiap waktu dan keadaan kita membuat amal. Apa saja keadaan yang kita fikirkan adalah untuk menyempurnakan amal. Bagaimana kita bisa sempurnakan? Boleh sempurnakan amal tadi. Yaitu dalam setiap suasana dan keadaan kita sempurnakan amal. Maka kita perlu tahu, kita kena tahu apa keutamaan daripada amal tadi. Dengan satu amal Allah akan bagi apa? Apa harga nilai daripada amal tadi? Baginda Nabi SAW bagi permisalan. Bagaimana apabila ada seseorang dia punya 3 saudara. 3 saudara dia, yang pertama akan menemani dia ketika di dunia, bersama dia, selalu bersama. Ketika meninggal dunia, dia akan mandikan, kemudian dikafan, bagi kain kafan, kemudian dipakaikan kain kafan setelah itu disolati. Lepas disolatkan, kemudian dihantar ke kubur. Lepas dikubur, mereka balik rumah, cerita kebaikannya. 1, 2, 3 hari, lepas tu lupa semua. Mereka adalah keluarga engkau yang pertama. Yang kedua, saudara yang kedua hidup sama engkau. Apa engkau mau boleh guna, banyak manfaatnya. Apa mau boleh guna. Tapi ketika meninggal dunia, pergi hantar pun tak mau lagi. Tak sama pergi hantar. Bila mati terus tak mau sama. Apalagi dalam kubur. Dia adalah harta. Kemudian yang ketiga, saudara yang ketiga, di dunia sama, hidup sama. Ketika meninggal dunia, ditanya mungkar nakir, itu pun sama juga. Bahkan bantu untuk jawab soalan mungkar nakir. Nanti ketika ditimbang amal, dia akan memberatkan timbangan tadi. Bukan, dia akan kawani terus, temani terus sampai masuk surganya Allah SWT. Dia adalah amal. Baginda Nabi SAW tanya para sahabat, daripada 3 saudara tadi mana yang paling baik? Para sahabat mengatakan, wahai Nabi, yang pertama dan kedua tak ada guna. Yang ketiga itu yang berguna, itu amal. Itulah yang bermanfaat, amal. Baginda Nabi SAW bagi tahu para sahabat apa keutamaan, harga, nilai daripada setiap amal. Panjang. Terjemah tahu panjang sangat. InsyaAllah. Tuan-tuan ya, amal bergantung yakinnya manusia. Kalau yakin dia betul, maka amal dia akan buat. Amal dia betul. Kalau yakin hanya pada Allah dan yakin kepada sunnah Nabi, di dalamnya, di baliknya ada kejayaan, maka amal dia akan betul.
maka anggota badan dia akan buat amal betul. Tapi kalau yakin dia rosak, yakin kepada selain Allah, tak yakin dalam sunnah ada kejayaan, maka anggota badan dia akan buat amal yang rosak. Maka yang pertama kali adalah mau dibina, yang mau dibentuk adalah keyakinan dalam hati. Amal bergantung dengan keyakinan. Kalau yakin betul, maka amal akan betul. Yakin rosak, maka amal pun akan rosak. Kalau dalam hati dia yakin hanya kepada Allah dan yakin di dalam sunnah Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam ada kejayaan, maka dia akan buat amal yang betul. Anggota badan dia akan tergerak untuk buat amal yang betul. Tapi kalau yakin dia rosak, yakin kepada selain Allah, tak yakin dalam sunnah ada kejayaan, maka apa? Anggota badan dia akan buat amal yang rosak juga. Maka yang pertama kali adalah dibentuk, dibina, adalah keyakinan kepada Allah. Yakin yang sempurna, hanya Allah saja yang kuasa. Di balik sunnah baginda Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam ada kejayaan. Dalam sunnah Nabi ada kejayaan. Yakin adalah iman. Kalau iman meningkat dalam keadaan apapun, di negara manapun, maka dia akan tetap buat amal. Contoh mulia, nikmat Allah sangat banyak. Wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. Nikmat Allah mau dihitung, maka tidak akan mampu untuk menghitung nikmat Allah tadi. Nikmat Allah sangat banyak dalam setiap langkah kita, dalam setiap tarikan nafas kita. Allah bagi nikmat, dan nikmat yang paling besar. Tapi hari ini kita tak terfikir lagi, ini nikmat Allah yang sangat besar. Setiap segala sesuatu ada harganya, ada nilainya. Kapan kita tahu perkara tadi berharga? Ketika sudah tak ada dalam diri kita. Ketika sudah tak ada dalam tangan kita, baru kita tahu harga sesuatu tersebut, perkara tersebut. Hari ini karena tak ada dalam diri kita, kita anggap itu biasa-biasa saja. Tapi kalau sudah tak ada dalam diri kita, baru kita tahu betapa nikmat tadi yang sangat besar. Nikmat yang sangat besar yang Allah bagi adalah nikmat iman. Tapi hari ini kita pun tak fikir lagi perkara ini. Ini nikmat yang sangat besar. Kita tak syukuri lagi, tak hargai lagi nikmat iman yang sangat besar tadi. Kapan kita tahu nikmat tadi besar? Ketika hilang daripada diri kita, baru kita tahu betapa pentingnya, betapa besarnya iman tadi. Untuk itulah tuan-tuan mulia, baginda Nabi SAW bersabda, 5 perkara. Hendaklah kau jaga 5 perkara sebelum datang 5 perkara. Anggap ini adalah keberuntungan yang sangat besar. Seseorang hendaklah dia hargai 5 perkara sebelum datang 5 perkara. Yang pertama adalah kehidupan sebelum datang kematian. Masa muda sebelum datang masa tua. Ibadah masa muda Allah terima. Kenapa? Karena waktu masa muda nafsu dia besar, tapi dia tetap ibadah kepada Allah, maka besar pahalanya. Allah terima ibadah dia. Bahkan 7 orang yang nanti pada hari kiamat
mereka tak akan kepanasan pada waktu di padang mahsyar ketika matahari dekat di atas manusia, iaitu pemuda yang taat kepada Allah, yang beribadah kepada Allah. Kemudian yang ketiga, masa sihatmu sebelum datang masa sakitmu. Kalau sihat, semua boleh buat. Khidmat pada orang lain pun boleh buat. Tapi kalau sakit, jangankan khidmat orang lain, khidmat diri sendiri pun bagi pada orang lain, suruh orang lain. Kemudian masa kosong, tak ada apa-apa kesempatan sebelum datang kesempitan. Masa kosongnya sebelum datang kesibukan. Siapa jaga solat 40 hari tanpa tertinggal takbiratul ula, maka Allah bagi dia kebebasan, bebas dari api neraka, bebas dari sifat munafik. Contoh mulia, macam mana kita boleh amalkan hadis ini 40 hari tanpa tertinggal takbiratul ula. Kita keluar di jalan Allah 40 hari, boleh jaga ni. Kenapa? Tak ada rumah, tak di rumah, tak ada kesibukan lain, tak ada kerja, tak pergi sana sini, hanya sibuk duduk dalam masjid saja, dakwah, gash. Kemudian balik masjid, makan, tidur pun di masjid. Waktu masa untuk kita amalkan hadis tersebut 40 hari tanpa tertinggal takbiratul ula, itu masa kita keluar jalan Allah. Kalau ketika kita keluar jalan Allah tak boleh amal hadis ni, macam mana di rumah mau amalkan? Contoh mula 39 hari sudah kita jaga ni dekat rumah kita, satu kali masa 39 hari tadi, baki satu hari, tertinggal takbiratul ula, kena ulang lagi. Tak dapat kita fazilah ni, fazilat ni. Contoh mula, maka masa yang paling mudah untuk kita amalkan hadis ni adalah ketika kita keluar jalan Allah 40 hari. Nanti ke rumah sibuk, belum kahwin pun sibuk katanya, sibuk cari bini. Sudah kahwin sibuk dengan bini. Contoh mula tadi kata 4, baru 4. Yang kelima apa? Masa kayamu sebelum datang kemiskinan, sebelum datang miskin. Masih kaya lagi, Allah bagi kaya, maka kekayaan, maka bagi pada fakir miskin, bagi pada anak-anak yatim. Contoh mula, hargai masa kayamu sebelum datang masa miskin. 5 perkara. Contoh mula semua ini adalah intisari, ringkasan daripada seluruh kehidupan kita. Intinya adalah 5 perkara tadi. Hargai 5 perkara sebelum datang 5 perkara. Yang pertama adalah masa mudamu sebelum datang masa tuamu. Yang kedua adalah hidupmu sebelum datang kematian. Yang ketiga adalah masa sihat sebelum datang masa sakit. Yang keempat, masa waktu lapang, tak ada masa waktu kosong, masa kosong sebelum datang masa sibuk kamu. Kemudian yang keempat, yang kelima apa? Masa kaya kamu sebelum datang waktu masa miskin. Seolah-olah inilah inti daripada kehidupan kita. 5 perkara ini. Masa muda, nafsu banyak, kuat lagi nafsu. Kemudian masa muda boleh pergi sana sini, tapi masa muda digunakan untuk ibadah kepada Allah.
maka pahalanya besar sangat. Allah terima ibadahnya. Bahkan dalam hadis baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam, 7 orang yang dapat naungan dari arasy-Nya Allah Subhanahu wa taala pada hari yang tak ada naungan, ketika matahari di atas manusia, dekat sangat. Semua orang kepanasan, tapi ada 7 orang yang tak kepanasan. Iaitu adalah pemuda yang tumbuh beribadah kepada Allah. Maka kita hargai masa muda sebelum datang masa tua. Masa sihat sebelum datang masa sakit. Masa sihat kita boleh buat semua. Tapi kalau sakit, kalau masa sihat kita boleh khidmat pada orang lain, kita bantu orang lain. Tapi kalau masa sakit, apabila sakit tiba, maka apa? Jangankan khidmat orang lain, khidmat diri sendiri pun suruh orang lain, minta tolong orang lain. Maka kita gunakan masa sihat kita sebelum datang masa sakit. Kemudian Allah bagi kesempatan sebelum datang kesempitan. Allah bagi waktu, Allah bagi masa, maka kita gunakan sebaik-baiknya. Boleh 40 hari tanpa tertinggal takbiratul ula. Allah bagi 2 kebebasan, bebas dari sifat munafik dan bebas dari api neraka. Contohnya, masa yang terbaik untuk kita amalkan hadis tadi adalah ketika kita keluar di jalan Allah Subhanahu wa taala. Kat rumah banyak kesibukan. Yang belum kahwin pun sibuk cari bini. Yang sudah kahwin sibuk dengan bininya. Akhirnya 40 hari tak terjaga lagi takbiratul ula. Tak boleh dapat. Tapi masa keluar jalan Allah senang. Karena kenapa? Tak ada kesibukan lain. Kita sibuk aja dengan dakwah, dash, taklim, duduk di masjid, makannya pun di masjid, tidurnya pun di masjid. Makan kat masjid, tidur kat masjid. 40 hari tanpa tertinggal takbiratul ula. Tapi kalau kat rumah 40 hari, hari ke-39, 1 hari laki tertinggal takbiratul ula, kena ulang balik. Tak dapat itu keutamaan, fazilatnya tak dapat lagi. Maka masa yang terbaik adalah ketika kita keluar jalan Allah. Kalau orang keluar 40 hari tak boleh jaga takbiratul ula, maka bagaimana nanti di rumah dia? Maka kita jaga takbiratul ula. Masa kaya kami sebelum datang miskin. Kaya, Allah bagi harta, Allah bagi kekayaan, maka bagi pada orang lain. Bagi pada fakir miskin, bagi pada anak-anak yatim. Panjang. Terjemah Thai panjang. Allah Akbar. Bahasa Thai, bahasa Siam. Panjang sangat. Contohnya Allah bagi kita nikmat. Dan Allah bagi kita nikmat tadi bukan mau kita. Apa mau kita guna. Tak. Tapi setiap nikmat nanti Allah akan tanya pada hari kiamat. Summa latus'alunna yawma idzin 'anil na'im. Pada hari kiamat nanti Allah akan tanya daripada setiap nikmat. Inna sam'a wal basara wal fuada kullu ulaika kana anhu mas'ula. Nanti semua ditanya, mata, telinga semua ditanya, hati pun ditanya. Bahkan air sejuk yang kita minum pun akan ditanya.
duduk di bawah pokok. Duduk di bawah pokok pun berteduh, itu pun akan ditanya juga. Nanti pada hari kiamat seseorang tidak akan berpindah kaki seseorang sebelum ditanya 4 perkara. Yang pertama kali, kehidupan dihabiskan ke mana? Kemudian dalam kehidupan tadi ada bahagian. Dapat harta dari mana? Dapat harta halal. Tapi belanjakan harta macam mana pun ditanya. Bukan kalau harta ni halal terus kita mau kita. Dapatnya dari mana dan dibelanjakan ke mana? Kemudian ilmu, apakah sudah diamalkan atau belum? Tahu salat itu fardu ain, salat atau tidak? Tahu puasa itu fardu, wajib, diamalkan atau tidak? Kemudian yang keempat, masa muda dia digunakan di mana? 4 soalan nanti ketika hari kiamat. Tak boleh dusta lagi, tak boleh bohong. Al-yawma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum bima kanu yaksibun. Nanti lisan kita ini dikunci, tak boleh bicara, tak boleh cakap. Yang cakap apa? Amal kita, apa yang telah kita buat dengan tangan kita dan kaki kita. Al-yawma nakhtimu ala afwahihim. Pada hari itu kami kunci, kami tutup, kunci mulut mereka, lisan mereka. Wa tashhadu arjuluhum. Al-yawma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim. Dan yang berbicara adalah, yang cakap adalah tangan dia. Wa tashhadu arjuluhum, dan kakinya menyaksikan apa yang dia telah buat, bima kanu yaksibun, apa yang telah dia buat di dunia ini. Tuan-tuan mulia, Allah bagi kita nikmat, tapi bukan mahu-mahu kita gunakan nikmat tadi. Bukan sekehendak hati kita. Apa mahu Allah, itu yang harus kita gunakan nikmat tadi. Allah bagi kita banyak nikmat, maka kita gunakan sesuai dengan perintah Allah. Karena apa? Setiap nikmat Allah akan tanya pada hari kiamat. Summa latus'alunna yawma idzin 'anil na'im. Dari setiap nikmat nanti pada hari kiamat Allah akan tanya. Bahkan air sejuk yang kita minum di tengah hari panas sangat, terik matahari, panas sangat, kita minum air sejuk, kemudian hilang dahaga kita. Oh, nikmat sekali air sejuk tadi, itu pun akan ditanya oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Kita duduk di bawah pokok berteduh, itu pun akan ditanya oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Semua Allah akan tanya daripada nikmat tadi. Ia akan berpindah pada hari kiamat kaki seorang hamba, sehingga ditanya 4 perkara. Pertama adalah kehidupannya dihabiskan ke mana. Kemudian harta didapatkan di mana, dibelanjakan ke mana. Kemudian ilmunya sudah diamalkan atau belum. Kemudian yang keempat, masa mudanya digunakan ke mana masa muda. Panjang saya punya tadi. Tuan-tuan mulia, nikmat Allah sangat banyak sangat. Yang nikmat yang sangat besar, Allah bagi kita iman. Tak ada yang lebih besar daripada nikmat iman. Tapi semoga Allah jaga kita, satu orang mati dengan tanpa iman. Nanti hari kiamat mau selamatkan diri daripada azab Allah, semua yang dia punya di dunia ini mau dia belanjakan. Emasnya yang ada di dunia ini pun untuk selamatkan dia dari azab, maka dia tidak akan selamat. Tuan-tuan mulia, Allah bagi kita sekarang nikmat iman, tapi kita tak ada usaha. Hari ini apa saja yang kita dapat dengan tanpa usaha, maka kita tak ada hargai perkara tadi.
Tapi kalau seseorang dia korban harta dia, diri dia untuk dapatkan sesuatu tadi, maka dia akan jaga perkara tadi. Hari ini kenapa kita tak hargai nikmat iman tadi? Karena kita tak ada usaha. Contohnya apa tu harganya iman? Nilainya iman. Dunia 7 lapis langit, 7 lapis bumi masih ada lagi selagi masih ada orang iman. Mati bawa iman sekecil-kecilnya iman, iaitu sebesar biji zarah, sebesar zarah iman, maka Allah ganti dengan surga 10 kali lipat dunia. Maka bagaimana kita tingkatkan iman? Kita usaha atas iman, keluar di jalan Allah, bicara kebesaran Allah. Kita bicara kebesaran Allah, keagungan Allah, maka iman sudah masuk dalam hati kita. Sejauh mana kita cakap lagi kebesaran Allah, maka sejauh itulah kebesaran Allah masuk ke dalam hati kita. Kalau kita sibuk dengan keduniaan, bicaranya pun dunia lagi. Bicara dunia, yang masuk dalam diri kita, hati kita pun kebesaran dunia. Maka untuk itu, kita kena gunakan masa kita keluar jalan Allah. Luangkan masa kita keluar jalan Allah, kemudian masa keluar jalan Allah pun kita banyak cakap kebesaran Allah. Baru tu masuk kebesaran Allah dalam hati kita. Apa saja yang kita buat usaha atas perkara tersebut, apabila kita dapatkan, maka kita akan jaga perkara tersebut. Tapi kalau kita tak ada usaha, dibagi saja begitu saja, kalau kita tak ada usaha, tak ada susah payah, tak ada mujahadah, tak ada korban harta diri, waktu, masa kita, maka apa? Apabila hilang perkara pun tadi, biasa saja. Tapi kalau kita sudah usaha, susah payah, korbankan harta diri kita, masa kita, bila kita dapatkan, maka kita akan hargai, kita akan jaga perkara tersebut. Hari ini kita Allah bagi nikmat yang paling besar, iaitu iman, tapi dengan tanpa usaha. Sehingga kita tak jaga lagi iman tadi, tak hargai betapa besarnya Allah bagi kita nikmat iman tadi. Baginda Nabi SAW bagi tahu kepada para sahabat apa itu nilai iman, harga iman. Ketika sahabat paham perkara tadi, maka sahabat semua rela berkorban. Bahkan ketika mereka korbankan harta diri di jalan Allah, datang kesusahan, mereka sabar, mereka tahammul. Mereka korbankan harta diri untuk iman, kerana mereka tahu harga nilai iman tadi. Contoh mula, apa saja perkara yang datang untuk menghilangkan iman sahabat, maka sahabat tidak rela. Mereka akan usaha untuk jaga iman mereka. Tak satu perkara pun yang boleh merubah iman para sahabat. Contoh mula, maka tiap-tiap hari kita buat taklim. Ketika keluar jalan Allah, kita buat taklim 2 jam. Bukan untuk sekadar kita baca saja, tapi kita mau bawa taklim apa yang kita dengar tadi dalam kehidupan kita. Bukan hanya habiskan masa 2 jam taklim sudah habis,
baca, yang satu baca, yang lain dengar. Bukan. Tetapi mau yakin. Dengan ta'lim tadi semakin meningkat yakin kita. Khabbab Al-Arat radhiyallahu ta'ala anhu, Hazrat Umar radhiyallahu ta'ala anhu, wahai Khabbab, macam mana dulu kesusahan datang kepada engkau? Bagi tahu padaku. Khabbab radhiyallahu ta'ala anhu bagi tahu kepada Sayyidina Umar, Hazrat Umar radhiyallahu ta'ala, wahai Umar, tengok belakang. Wahai Amirul Mukminin, saya diletakkan di atas bara api yang sangat panas. Sehingga bara api tadi mati dengan darah dan nanah saya. Jadi macam inilah belakang saya. Tuan-tuan mulia, walaupun diletakkan di atas bara api yang sangat panas, itu pun tak merubah iman para sahabat. Mereka buat apa saja untuk cari ridha Allah. Buat apa saja untuk cari ridha Allah. Orang iman kenapa buat amal? Karena inginkan balasan bukan di dunia ini, tapi ingin balasan amal tadi di akhirat. Kalau di dunia ini dapatnya sedikit, kemudian sementara lagi. Tapi kalau di akhirat dapatnya besar, balasannya kemudian selama-lamanya lagi. Sahabat tak ingin terus balasan amal mereka di dunia ini. Maka mereka tak hirau. Ada yang tanya ke, ada yang tak tanya. Yang penting saya sempurnakan perintah Allah. Ada yang tengok tak ada apa, ataupun tak ada yang tengok. Hanya sibuk dengan amal. Untuk itulah baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam bagi tahu kepada Abu Zar, wahai Abu Zar, pergilah di jalan Allah dan tak usah kepada cacian orang yang caci. Kat solat kat airport. Wahai Hadraji, kenapa kita solat kat airport terbuka macam ni? Tempat terbuka. Hadraji rahmatullahi kata, untuk perkara hak, orang hari ini untuk perkara batil malu, tak malu-malu lagi. Kenapa kita untuk perkara hak kita malu-malu? Dalam jalan Allah, dalam jalankan perintah Allah, kita tak takut dengan cacian orang yang mencaci. Macam mana pun datang hinaan, kita tak takut. Untuk perkara hak, sepatutnya kita tak malu-malu. Terus buat. Mereka tahu harga nilai daripada iman, sehingga mereka rela korbankan harta diri mereka untuk meningkatkan iman. Datang kesusahan pun mereka sabar, tahammul. Apa kesusahan yang ada, mereka siap. Mereka sedia untuk hadapi kesusahan tadi. Demi untuk menjaga iman. Yang penting adalah iman tak keluar dari diri para sahabat radhiyallahu ta'ala.
Panjang lah. Terjemah Thai panjang. Baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam beritahu pada Abu Zar, "Wahai Abu Zar, jangan engkau takut dengan cacian orang yang mencaci, dengan hinaan orang yang menghina. Dalam amalkan agama, dalam jalan Allah, jangan kau takuti hinaan orang yang menghina." Itulah Hadraji Maulana Inamul Hasan rahmatullahi alaih ketika di England, di UK, sampai di airport solat. Orang-orang cakap, "Wahai Hadraji, kenapa engkau solat di sini? Nanti nampak orang-orang ramai." Hadraji rahmatullahi alaih mengatakan, nasihat baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam kepada Abu Zar tadi, dalam menjalankan perintah Allah, dalam mengamalkan agama di jalan Allah, kita tak takut dengan hinaan orang yang menghina. Orang-orang hari ini untuk kebatilan, untuk perkara yang tak betul, mereka tak senyap-senyap. Mereka buat terus terang-terangan. Tak ada takut-takut lagi. Kenapa kita amalkan agama, solat, kita mesti takut-takut lagi? Maka tuan-tuan mulia, orang iman, mereka tak harap balasan daripada amal dia di dunia ini. Maka ketika datang harta ghanimah kepada para sahabat, mereka menangis. Mereka khawatir, takut balasan amal kesusah payah mereka di jalan Allah dibalas di dunia ini. Seorang sahabat ditangkap oleh Raja Romawi, kemudian dihadapkan kepada Raja Abdullah bin Huzaifah radhiyallahu ta'ala. Raja cakap, "Wahai Abdullah bin Huzaifah, masuklah dalam agama Nasrani. Kami bagi separuh kerajaan." Abdullah bin Huzaifah radhiyallahu ta'ala mengatakan, "Jangankan separuh kerajaan, satu kerajaan pun ataupun seluruh kerajaan di Arab ni hartanya, kau bagi pada aku sedikit pun aku tak akan tinggalkan iman agama ni walaupun sekedip mata." Kemudian tuan-tuan mulia ditakuti lagi. Tuan-tuan mulia, kalau satu perkara dibagi terus tak mau, kemudian ditakut-takuti. Dibagi tapi sahabat tak mau. Seluruh kerajaan, bukan separuh kerajaan, bahkan seluruh harta kerajaan di Arab, itu pun tak mau. Kemudian ditakuti. Ketika dibagi, sahabat pun tak mau lagi. Sekarang ditakut-takuti. Tapi iman sahabat sangat kuat. Allah dah bagi ujian. Allah bagi ujian. Alif lam mim ahasiban nasu ayatraku ayyaqulu amanna wa hum la yaftanun. Apakah kalian menyangka kalian orang iman tetapi Allah belum uji kalian? Allah akan uji. Orang iman pasti akan datang ujian. Tetapi orang iman dia tak kesan dengan ujian itu. Iaitu dia hadapi ujian tadi dengan amal,
Dia hadapi ujian tadi dengan istighfar, dia tingkatkan amal. Wala nuziqannahum min azabil adana dunal azabil akbar la'allahum yarji'un. Allah bagi kadang azab yang kecil-kecil supaya sebelum azab yang besar supaya mereka kembali kepada Allah. La'allahum yarji'un. Apabila datang ujian, maka apa? Jangan terkesan dengan ujian tadi, tingkatkan amal. Allah bagi ujian pada kita supaya kita kembali kepada Allah. Maka tuan-tuan, mulai baiknya keadaan dunia ini ataupun rosaknya keadaan dunia ini bukan karena keadaan tadi, tapi bergantung dengan amal manusia. Kalau amal kita baik, mendatangkan ridha Allah, nanti naik ke atas dan Allah berikan keputusan keadaan yang baik. Tapi kalau amal buruk, amal rosak, naik ke atas pun amal yang rosak tadi, maka Allah berikan keputusan kepada manusia keadaan yang rosak, yang buruk. Contohnya suatu hari pada masa Sayyidina Umar radhiyallahu ta'ala, Hazrat Umar radhiyallahu ta'ala, datang kemarau, musim kemarau. Binatang-binatang, hewan-hewan mati. Sahabat ada potong hewan-hewan, binatang-binatang, sembelih hewan. Yang kedua, hanya tinggal tulangnya saja, dagingnya pun tak ada, darahnya pun tak ada. Musim kemarau sangat panas. Satu sahabat datang pada Hazrat Umar radhiyallahu ta'ala. Hazrat Umar radhiyallahu ta'ala panggil, jemput orang-orang ahli masyarah. Ini kerja, ini pelajaran untuk kita. Dalam apa saja urusan, kita panggil orang-orang lama untuk masyarah. Hazrat Umar radhiyallahu ta'ala panggil orang-orang ahli masyarah. Satu orang lama, sahabat, dia kata, wahai Sayyidina Umar, dari mana kemarau itu datang? Dari mana kemarau tadi datang? Panas datang, hujan tak turun-turun. Kita kembali kepadanya, yaitu semuanya datang dari Allah. Kita kembali kepada Allah. Maka tuan-tuan semua pergi satu medan, kemudian istighfar, minta ampun kepada Allah, langsung turun hujan. Tuan-tuan mulia, hari ini kesusahan datang kepada orang Islam. Kesusahan datang pada orang Islam. Keadaan menjadi buruk. Obatnya adalah semua orang Islam, setiap individu orang Islam taubat, istighfar, minta ampun kepada Allah. Ya Allah, kerja, tanggungjawab yang Engkau berikan kepada kami, yang Engkau bagi pada kami, hari ini kami sudah lalai daripada tanggungjawab tadi. Kami tak tahu maksud tujuan hidup kami lagi. Allah, ya Allah, ampunilah kami ya Allah. Dan kami niat ya Allah, yang masa yang akan datang, kami akan penuhi tanggungjawab tadi. Berilah kami taufik untuk memenuhi tanggungjawab tadi. Semua bersedia tuan-tuan.